Tazrigt tis xemsa n weɣrum n zzeɛter i d-tettheggi am yal aseggas tdukla n Sidi Ɛli Umerzeg n Sedduq, i d-yellan aseggas-a deg taddart n Iɣil Uɛenṣer, d tajmilt i Muḥend Aɛrab Ccixun, i yefkan aḥric meqqren di tudert-is i lxedma daxel n tdukla. Aɣrum n zzeɛter ittili-d deg yiwet n lɛada, imi lɛada-nni tekcem deg lfal wis tesɛa. D acu-t lfal-ayi? Xedmet deg Ɛin Ṣla. Mi ara ad ikcem lefṣel n ṣṣif, ass n 7 juillet, xeddmen aɣrum n zzeɛter i wakken ad qablen ṣṣif, ad qablen acili, ad qablen leḥmu, ur ten-tekkat ara nnazla ɣer uqerruy, ad srewten yimdanen, ɣas ur ixdim ara lemṭella. I wacu i ssexdamen udi? Xaṭer udi n tfunast i tejmeɛ temɣart tlata wayyuren ɣer deffir, imir-nni tɛella s lemleḥ, iwweṭ, imir-nni ttefsayen, xeddmen ddhan, seg-s i d-hunayen seksu i tmeɣriwin. Cɛulayen abernu n leɛcawas, acuɣer taddart ar tayeḍnin ad ceɛlen afarnu n tmes, ddexxan-nni yettnuɣ timellalin n ubeɛɛuc i yessefruruxen deg yiginaw lawan n lmeɣreb. Taddart n Yiɣil n Uɛenṣer gar tudrin yesɛan tigemmi tamerkantit. Aya yettbin-d amedya s yiɣẓer n lemleḥ neɣ n tisent i sɛan. D amkan i d-yessekren imenza deg wacu i mazal ar tura wid i iqeddcen deg-s, am akken d yiwen n wadeg deg wacu i d-yettili leqdic i wakken ad yettwajerred tigemmi taɣelnawt. Donc, c'est la cinquième édition de Aɣrum Zzeɛter, atan nexdem-it deg Iɣil Uɛenṣer, l'hommage de Ccixun Aɛrab, un membre actif de l'association. Alors, akken i d-twalam akka, atan Allah ibarek, lɣaci usan-d s waṭas. Donc, atan, on vient juste de commencer la troisième exactement étape. C'est la première fois, donc, mi nelḥeq nexdem-as exactement un hommage, newwi-as les gerbes de fleurs ɣer la tombe n Daglas, nedɛa-yas ddeɛwa lxir. Donc,